Ministériu Edukasaun sei implementa tan kurríkulu foun ensinu báziku terseiru siklu, oitavu nian, iha tinan oin. Prezidente INFORDEPE Domingos Martins hateten, kurríkulu foun ensinu báziku terseiru siklu iha sétimu anu implementa ona iha eskola sira, tanba profesór sira-ne'e tuir ona formasaun ba reforma kurríkulu foun nian, tanba ne'e Ministériu Edukasaun liuhusi INFORDEPE kontinua reforma kurríkulu foun oitavu anu, no daudaun ne'e sei fasilita hela formasaun ba profesór sira husi oitavu anu nian, molok implementa kurríkulu foun ne'e iha tinan oin. No sei implementa iha início do ano 2027 ba oitavu anu. I tinan oin mós, atividade hanesan formasaun reforma kurríkulu ba nonu anu formasaun, i sei implementa fali iha prosesu ensinu-aprendizajen iha 2028. Ho nune'e ita-nia formasaun reforma kurríkulu la'o di'ak, ita divide mak grupu, etapa 1 ba, etapa ida ba dixiplina tal, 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 segunda etapa ba dixiplina tal, tal, i depois terseira etapa mós ba dixiplina tal, tal. La'ós ita divide ba dixiplina hotu-hotu lae. Ita-nia intensaun atu nune'e tanba ita mobiliza ita-nia rekursu mós importante, ho ida-ne'e mak ita fahe ba grupu ne'e. La signifika dehan. Profesór Eskola Bázika Sérgio Vieira de Mello hateten, formasaun ba kurríkulu foun loron tolu de'it, difisil ba profesór sira atu hatene kle'an ba kurríkulu foun ne'ebé mak daudaun ne'e implementa ba estudante sétimu anu sira, tanba iha profesór balun foin mak hanorin. Ne'ebé hanesan tuir ami ne'ebé hanorin tuir jurusan hanesan ami-nia área ne'e di'ak. Maibé ida ne'ebé agora aprende ba área seluk maka atu bá aprende ne'e, ne'e susar tanba loron rua de'it tolu de'it ne'e sira labele halo buat ruma. Tanba sira mós la komprende. Oinsá mak sira mai hanorin. Ne'ebé hanesan área be ami ne'ebé hanesan nu'udar siénsia uluk ami aprende, ida-ne'e bele ami aprende buat saida mak ne'e ami mós hatene hanorin tuir buat ida ne'ebé ami aprende ne'e kan bele. Maibé área ida be balun ne'ebé agora área seluk maka agora aprende ba hanorin ne'e sira kesulitan duni tanba hanorin susar. Tanba ne'e si livru ida be loron rua de'it atu kursu ba aprende loron rua de'it, mai implementa ida be livru tolu boot ida hanesan ne'e sira susar atu implementa hotu kedas. Ne'ebé hanoin se ida-ne'e mak difikuldade atu valór ba labarik ne'e dala ruma menus, labarik mós dala ruma la komprende, ami profesór sira mós balun la komprende, susar atu oinsá mak nia kualidade labarik ne'e sai di'ak. Kurríkulu foun ne'e agora hahú implementa ba estudante sira iha sétimu anu ne'e, enkuantu iha kurríkulu foun ne'e, estudante sira aprende rasik ho pursentu 75, no profesór sira kompleta de'it pursentu 25 iha prosesu aprendizajen. Lamberto da Silva, GMN.